Oyun Hamuru, Hamurcuk kanalı severler. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Bugün sizinle küçük sevimli bir arı yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Önce arımızın gövdesini hazırlayalım arkadaşlar. Önce gövde kısmını hazırlıyorum. Şöyle yuvarlak, silindirik olsun. Evet, şöyle arkadaşlar. Bu tamamdır. Bu dursun. Devam ediyorum yine çalışmamı. Tabii bunları yaparken arkadaşlar elinizde hangi renkler varsa onları kullanabilirsiniz. Bu şekilde el becerileriniz gelişecektir. Ve hayal gücünüz de gelişecek arkadaşlar. Şöyle hamur açar gibi yapıyorsunuz. İyice inceltin. Çok fazla da inceltirseniz kopabilir. Dikkat edin. Şimdi ilk parça için şurada dursun. Biraz daha ben incelteceğim. Evet. Sanırım yeterlidir arkadaşlar. Daha fazla inceltmeyeceğim. Şöyle buradan doğru birinci parçayı koyalım arkadaşlar. Şöyle. Bastırın. Şöyle. Bu birinci parça. Tabii siyah renginiz varsa siyah da kullanabilirsiniz buna. İkinci parçayı da atıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu da şöyle. Onu biraz bastırın. Şöyle. Evet, arının gövde kısmını tamamlamış olduk böylece. Şimdi kanat yapalım arkadaşlar. Beyaz renkten yapacağım. Biliyorsunuz arıların şeffaf kanatları var. Kanatlarını da yapalım. Şöyle. Eğer oyun hamurlarınız çok dağılıyorsa yani ya açık unuttunuz kapağını. Çünkü kapalı kutusunda durmalı. Kapağını mutlaka kapatın. Kuruyabilir ya da bir süre sonra zaten uzun süre kullandığınızda da dağılabiliyor yani yeni bir oyun hamuru almanız gerekebilir. Şöyle ortadan ikiye ayırın arkadaşlar. Bir kanat buraya yapın. Bir tane de buraya. Arımızın kanatlarına. Küçük ya da büyüklüğünü ayarlarsınız ama şöyle. Belki daha küçük de yapabilirsiniz. Bu tamam. Şöyle kıvırabilirsiniz isterseniz. Şimdi arımızın gözlerini yapalım arkadaşlar. Ondan sonra bitireceğiz zaten. Bir çift göz yapıyoruz. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Bakın çok güzel, şirin, sevimli oldu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet bakın. Ağız da yapalım isterseniz. Şöyle. Evet. Küçük sevimli bal arımızı yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de bol bol bal yemeyi unutmayın. Çok faydalı çocuklar. Evet. Şöyle inceleyebilirsiniz. Bal arısı. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz çocuklar. Ve videolarımızı da çevrenizdeki
Arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlara tavsiye ederseniz çok memnun oluruz. Mutlaka videolarımızı da beğenin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.